Horas dihita salutna manang di dia pehita maringanan tikion Jepang de pehita di channel ABC Ministry. Noaing kami ABC Ministry membain sada YouTube dari Zoom. Ya, Zoom. Ya, Zoom. Adong opat narasumber di Zoomon. Nah, pertama Oma sada tamu dihita Pendeta L. Sianipar, Gembala Jemaat Cihamplas, Bandung, Jawa Barat. Oke. Paduahon, Pendeta M. Hutasoid, Gembala Jemaat Distrik Raya Barus. Horas Pak Pendeta. Horas. Horas tuh Pendeta Horas. Sianipar. Horas. Patuluhan, Pendeta E. Purba, Gembala Distrik Pakat. Horas Pendeta. Horas. Mulai tengkodang. Nah, terakhir Auma sendiri Pendeta Yesus Manungkalit, Gembala Distrik Andam Dewi. Ya. Baik, tikion tabegi masada ayat syapilon nadijaha Pandita E. Purba. Tikion pasama tu Pendeta Purba. Ay sapilo dihita di pasajaran pasiahonon YNMS yang Markus 11 ayat 25. Soalnya mahatana. Alay molo jongjong hamum martang yang saya sesa hamuma molo adong pakurangi niro hamu dihalat. Anggia disesa nang amamuna na di banua gijangi salamuna. Songni ma hatana. Malihat. Mulai itu Pendeta Purba. Tabuka melalui tangiang nadibain Pandita Sianipar. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nami na marhabangsa di Banua Gijang na tung masai makaholongi hami. Di bagasan uduk jala seret ni roha. Rohai pasangapun ho jala pati burun ho di tongotongan di pangulun nami. Ala diudu todo pengulun nami di bagasa partikianon. Jala takas do hutad dahami. Ise debata na uso bahami. Ima debata na jumadihor langit do tanoon. Do disalhut pangisina. Debata na menotong di holongna. Jala na sohya meninggal ho kami. Sangat madiho di tonga-tonga nami. Rodi salilin nililengna. Amang na basa di partikiano nang marsiajar mahami siya hatam na badiai. Sa romato di porbadia, tuhami asa na mabuka pikiran ng atin namin mga tusi. Jala to di porbadia na mabuka roha na pikiran nami dinaho majalosa. Jala to di porbadia na manggugwihami na mangulahosa. Upasangapay maho marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Oke, mulai tegurang tu Pendeta Sianipar. Tikion ihita amang daina persiajaran pasiahon. Ya, persiajaran pasiahon namar judul perbolatan di Jerusalem. Di Jerusalem. Adong sada kutipan na di sabat botari persiajaran di minggon on patorakon dia dalam nanasida roh marsoal dohot Jesus dohot poda dopak dia dona patut si bahenon ni halak Kristen laho manuluhon hata-hata jala makusipon sitong tu rohani halak aka nama sondangon jojo ni tondi parbadia. Dihita amang dainang. Adong sada pergolakan di
persejaran kita di semingguan. Di hari Minggu, nah di patorang Pandita Purba, nomor judul Bongot Mardongan Hamongangan. Ada orang di patorang Pandita Purba, sadarion, adong sada suku-sukun di Pandita Purba. Songonon suku-sukun namang Pandita. Parange marsi hundul di atas ni halode. Patuduhon parange na daulat. Buasa masai rikot parange na songoni. Terlobi di hala Kristen. Ditoru sinondang ni silangi. Ahado na tapatimbul. Pasak matu Pandita Purba. Patorak pasada persejaran di hari Minggu. Wala tema di Pandita Simanukalit di Patujulo di Pasajarata di Pasajaran Pasiahonon di Pasajaran hari Minggu nomor judul Mei Bongot Mardongan Hamonangan. Pasajaranon di patorang do tuhita damang dainang taringot ni Jesus nahudul di atas ni halode. Di son adong sada pasajaran na pinatorang na adong dua alus na taringot ni partikia dipakai dopak barita na di Markus 11 ayat sada sampai 1:11. Na perjolo ima taringot Jesus hudul di atas ni halode patibulhon hasangapan harorona jala pasadahoni doh sakka ni debata. Bahasa pola hudul ala nalau patuduhon huasoni sahala panurirangon ni Jesus. Disi molo tabuka di pasajarani ditikena diiring Jesus mengiring Jesus si masura masituan na torop. Surak na songon Hosiana. Sada hata nalapatan na palua ma saunari. Alai ujung na gabe pinuji ma debata. Oma hata mana hudul Jesus di halodei na patuduon hasurirangon ni Jesus. Na paduahon di pasajarah Markus 11 ayat 1 sampai 11 on. Ima hata ni baritaon merdomu do Sakaria sia ayat sia 1:10 na manaringoti sahala raja na marsihudul di atas ni halode. Jadi risor di patorang ikon bongot tuhuta Jerusalem. Paingot tomay tutiki ni si Salomo na bongot tuhuta Jerusalem di na marsihudul di atas ni halode. Uju Adonai margogo laho manaluhon habang sani jala Daud mamudahon asa dimiaki si Salomo nang nakko raja. Jadi di son di pasajarah narimgon bungut bangot mardongan hamonangonon di patari dahu Jesus ma hasangapon na hasurilangon na diadopan ni bangso nama nomu imana. Taringot tu pasajarah ni parangin masihudul di atas ni halode patudun parangin na daulat bahasa masarikot parangin na songoni terlumubi di halak Kristen di son ikko patuduhonot tama jala ikko pajong-jongot tama di hasang di ngoluta na pasangapon debata na patudun hasangapon ni Jesusi ima molo pasirokon ikorikot terlumubi di halak Kristen ikko Jesus masih pujota jala ikut Jesus ma nagabe palua hita gan jolma ima di pasajaran hari Minggu jali sokon ditoru sinodang ni silangi ahado na patu na tumibul iko na patu na tumibul ima haluaw ni manusia na ni patupa ni Jesus tu hita jolma ima pasajaran di hari Minggu Pandita Simanukalit melihat. Oke, mulai tegurang tu Pendeta Purba na potorakos ada persejaran kita dari Minggu. Baik, kita masuk matu hari Senin. Nah di patorang Pendeta El Sianipar, ada orang di patorang, adong sada suku-sukun di Pendeta Sianipar sebagai gembala jemaat Cihamplas Bandung. Idok songnon, dia do na adong di bagasan ngolum na patut si paison ni Jesus songon dia doi boi tar patupa pasak matu Pendeta Sianipar.
Mulai tema di amang padita si manukalit na pasahato partikian nauli jana lehet tuhami di bagasa partikian. Persiajarata di hari Senin Oma judulna Hau nahona bura doho bagas joro nadi paias. Persiajarata di bagasa partikianon ima nama naringoti tiki na bongot Yesus tu betani di manugot niari malema dihilala Jesus jalas sian nadau di tengah nama arong do sada hawara namar bulung na bagat na jalan jeges marpikir maimana bagat jala jeges do bulung hawaran siapa tahu adong nampar perbue na bui si panganon na paneak kon hamaleanna saha maimana tu bonani hawarai dibereng ma dangarok parbue nasi panganon muruk maimana jara didokkom masongonon sian hatuan tanon dakyabe jolma namanga parbani hawon dibura mahawi jala on masada na asing sian Yesus na saya diula nasi bereng jolma di persiajarata didokot dosongonon omma pabainan nasing jala dak soma liban Yesus dibura hawi matua tanoon dan jadi gabi agia ise na mangatok parbue sian hawon. Longang dosi siani mamereng jala mengetusi dan mengetusi aharo lapatan na pola dibura hawi ala memang daktikina dope marpabue. Molo bahasa Indonesia na belum musimnya berbuah. Jadi dung manugot nyari bereng nasida ma harar ma hawi itu tu siap bulungna saha diuratna. Dungi masuk manasida tu bagas joro nia nadi khususon ni halat Yahudi jala dibereng madisi martiga-tiga ma akka bangsoi jalan yang diuluhon ni akka situa malim. Gabe bagas padubuat do dibayen bagas joroi alana bagas pertanyaan nisri bangso do sabutulna yang go bagas joroi agi bagas padubuan. Buasa gabi bagas padubuan. Odo sada suku-suku di hita. Buasa gabi padubuan. Alana bangsoi mabuat pilihan na sejabu nga dipilit. Alay diseleksi akka sitoni malimido muse. Dak sumano namang inang pilihan mon. Odo nga para dihami surat kapilihan. Jadi hutur hani ma pinahamon jalatuar mo pinahamon si jala umarga. Gabi duduk do dihilala akka bangsa no tubagas jorei na laho mangalena kapilianna. Gabi pangomowat do dipikiri situan ni malini di bagas joroi. Dan haluau ni bangsoi na dipikirhon diakka mangaradehon pelayan di bagas joro. Jadi ditunggang balikon ajis ma akka meja pertiga-tiga ni didokkom ma gabi bagas padubuat do di kamu bagas jorokku. Bagas jala tu tajom jala takas doatan Yesus. Nalaho payason bagas joroi. Jala asa bagas pertanyaan. Ala ido ipolani bagas joroi. Nama bain akka pasu-pasu tuak kanaro. Alai dia kanaro dok madihilala nak kanan yang rope gabi dok mana lau marnyang nilaka tu bagas joroi ala gabi hakahamaolod do didapok nasida di bagas joroi si pata da kola kamaolo parukilan si pata da harus kepeng na manuhor na marga na pinili ni akka situa ni malim menang akka malimi gabi martiga-tiga do HP di bagas joroi dan adong tano perbagian dia kamalin alana sian perpuluhan siap pelean na dari bagas jorero ni memangulu alai dang dipacukupon dang dipasikop dia kapanguluna sian bagas joroi itak banasida doa kapenghasilanna gabi madobu manasida tuaka naro jala gabi bagas padobuan ma bagas joroi di sisi Yesdo diaka na mangulahon na songoni di bagas joroi. Ima sada persejarata nasian persejarata senen idokon.
Anggo lapatan ni hau ara dohok na paya sebagai joroi di dokon sadalat do sabutulna sakapna alai hirana marstudalan alana molo di hawarai dan dapot na parbue langsung hona bura do imana jara harar do hawi siap bulungna sahat tu uratna alai di bagas joro di paiyas do bagas joroi hirana marsudala do pangatusion di ari sinenon alai di dokko di son sadala do lapatanna barita hau ara do bagas jorna PS nei sada do lapatanna sada di pangulota iko pawiasotta do roha portion una kita da bongo tu bagas joro aleh kalau pertibi dia kepertungan na saya tapi kiri jalan na saya topot nak songonima sar suku-suku ne penasat ni amata padita si manukali do kosongonon dia do na adong di bagasan ngolum na patus si peso ni Yesus dia na patus peso ni Yesus bagasan ngolutta jala songo dia do na patu pahoni asa boyas Uma sara suku-sukun natung masih bagas jara takas. Taringon persejarah tadi bagas sadarion bagasan dari sinenon ira. Hawarai bagat do yang go bulungna. Bahasa Bataknya sikanu pari popot do anggo bulungna. Jara rata do bulungna. Alai dang marpabue. Sipata sai rata ni pernguluot do na sai talele na tayaha di pagasa panglota tahalo jaho do mangyahi jara dapotta do alai dangadong di kita mian Tuhani una kita honabura songon hawarai jala dia ka panglota lahi ta mardala tu bagas joro de bata ala pikirata tu partiga-tigata tu kaulota odo si payasotta molo di pangulo siapari ikut domia Yesus Kristus jala unang marga diaka permulu siapari daripada namang hutun Yesus. Tahalo jahom ma mangeyahi Yesus Kristus di bagasa panglota. Jadi spesota di bagasa panglota. Ta parjulo ma jala jumolo Yesus Kristus ta pature ta patama jala ta pangulo di pada panglota. Jala ima panglota. Dianggo ayaka hasang hapon ni portibi dia kaha perluata molunung do hitamia di debata pasikopon na doi lobi sian na tapi kiri ido bahay di bagi patikanon ima tapay nito debata asa di paiya si siak kita omma hatorang siak kami amak padita mardongam mauliate Mulai matu pendeta El Syenipar tapasuk matu hari Rabu hari Selasa satabi na di patorang pandita M Hutasoit adorang sulit patorang adong sada suku-sukun di pandita M Hutasoit suku-suku na songonon songon dia do Jesus manguruti hatana naso mangalusi hatai jala dia do panghorhonan tu pasak matu pendeta Hutasoit. Baik, mau lihat ya pendeta Manukalit. Jadi persejarah di hari Selasa di dokon isi do nama doko mabaci songoni. Kalian go di suku-suku nakaningan didot di son songot dia do Yesus menguduti hatana naso mangalusi hatai jala dia do pakor honna. Jadi molo tarimang-rimangi detik ki Yesus ro tu bagas joroi juppa dohok malim. Nah, molo malim ngatabo to noangi kan akasi boto surat. Nah, dohok malim ale malimo nasing do pikiran na olo gabe maling. Nah, itu mah bajea. Nah, jadi malim sebenarnya manugu-nugu don tunaringgan. Aleo down. Nah, negatif bo pikirannya. Jadi di dokon matu Yesus. Ai sediro
gogo di bekko mangulah cisongoni. Jala huaso sadirui di baikkonin. Jadi Roma Yesus mengalusi. Au pe husuk kumajo. Di hapor saya hamuru pad di dion si Yohanes. Nasa dia doi. Sia surgo doi. Manak sia jol manin. Jadi itu rumah diskusi jok kami limo kan. Nah, di dok ma. Molo taruh konan non. Sia surgo do pad di dion si Yohanes. Pas ada persiamu tu sini na. Molo taruh konan non. Sia jolma. Ba di dangguriak kana toro pom mahita. Mitok mahitan non. Nah. Lalu si marah kuboto nita. Jadi didoaka malimom tu Yesus. Nak kuboto hami. Jadi Roma Yesus. Au pedak poboku. Waso sadia hubain. Jala waso nahu pangulahon ini. Jadi aladung didok Yesus songoni diuduti mamusehatana. Ima nakik suku-suku ni. Di hari Selasa. Diuduti mamusehatana. Di bahan masa ada parupaman. Adong main nasa halak. Na mangulahon na. Porlak anggur. Ya. Dung denggas sudah dipature. Dititip pematu akan aposona. Las borhak may bana mangarap to tung macay daw. Dung dapok musim parbue. Disuruh mana posona. Lau majalo hasil. Alaya hama didokon. Mulak ko. Dang adong hasil ison. Nena disuruh mamulak. Roma musena puna porlak angguron. Disuruh musena posona nasing. Itor dito pari mama lapak-lapak. Nah, mulak. Disuruh musena posona na patuluhon. Ditakup jala dibunuh. Terakhir mah disuruh. Nanggo anakku. Ahli warison. Dihargai do, dihabiari do ninna. Disuruh may mangalak hasil ni. Porlak anggur. Alay ipiahan. Tong do dipusak. Didokon do. Odo. Ahli waris. Aduh tayo pas matanya ahli waris. Si dapot arta itu teh. Manang dia mana yang. Nah. Jadi ditakut, dibunuh, dipamati. Jadi muruk mah napuna porla angguron. Ya, disuruh maka algojo laupa sudah honi. Duk sidung Yesus makatai parupamanaon itu ro maka melimon namar pikiran meling na jahat eta mata takut mah tapu sama Yesuson ahita do nainin alai dang barani na sida manakku Yesus dang dapat dupetik kina jala mapurus ma Yesus lau sian labung nasida. Jadi ima parsejarat to madokon taringo Tuhan wasoni Tuhan doh songo dia parbolatan ima di parsejarat to ya parbolatan dari Yerusalem. Jadi ganuk pehida akka sisian ni tuatta de mata Jehovah ya manang di dia pesarong do parbolatan on ngaji susah diri langsung marbarita nauli apa ya ahli waris ima panean itu panean panean itu jadi panean doktong anak sesadai na ditongos tu portibion ima Yesus Kristus nagabia si pelua kita. Jadi personi mah persejaran di persejaran dari Selasa pendeta kami. Oke, mulai tigorang tu pendeta M. Tosoid. Baik, masuk matu hari Rabu. Dari orang pendeta Purba. Dorong di orang. Dasa ada suku-sukun. Songono suku-sukun tu pendeta Purba. Moloro sahalak jolma.
manukun tuhok mana tuhamuna ditanda hodo kuasa ni debata dia ma alusmu jala buasa upasa matu pandeta purba Moliate di suku-suku na di pasahat pandita sa manukalit. Pasajarat tadi pasajarat na irabu uhum deportivi dohot parbue sian Banua Gijang. Pasajaranon adong dua naboy tapasajari. Naparjolomay taringot ni suku-suku ni akka situa ni parguruan na margogo laho manaku Jesus. Kusukuna taringot tu na mga lehon pajak parbolatan na sadon ima suku-suku taringot tuguguan molo di bahasa Bata ito kuguguan. Bado molo sahala jolma na so mga lehen guguan na tu hala harajaon ni rum inna mana. Omma sadadalan na lamad jehehon jala na sabui takut Jesus. Jala asa hala rum harajaon ni rum muru tu Jesusi. Aliro ko Jesus sonon alusuna. Asa mga leho tu kesar akanapatut silehono tu kesar. Jala tu debata akanapatut silehono tu debata. Paluahon ibana sian asi nasida. Alai patuduhon si bayanon ni akana porsia dopak pangarajai. Dison idoko debatado dang nagabe na mangalo Jesusi taring tu guguan. Idoko Jesus do dilehom matu kesar napatu silehono tu kesar. Di paula tu debata dile tu debata napatu sileano tu debata. Dung simse katu mse kusukun. Memang soni do ka sondok kena pendeta nakingan pendeta tosoit halak malimon gabe pikiran na maling do. Bahama asaboy majeho Jesuson. Isuku mse na padua kusukun non modo di bahasa di pasajaraton hera huli-huli ngasa. Belahi tara tidak ada nak seling totok beta manang na hiado tama orang yang huli-huli ngason. Suku-sukun na adong masahala inain na. Ngolong amatin na taringot tu parhehod do da tu suku-sukun non. Adong masalah perempuan. Do pitu bawa. Matin na mata na perjolo, dibuat mesti adik na napaduahon. Matin mesti anda pada soni masa pepitu. Suku-sukun na. Wahado taringot ni perempuan nong molonong hehe. Alana halakon di pasejarano halak sasudeon saduseon tangi hapor selakon parhehe ni jol mana modding hahe ni jol mana modding nang hapor siai suku-suku ni halaki nalau majeho Jesus do isi do ngamatta ni perempuan nong molonong hehe taringot tu pasejaran ni pasak ni Jesus Roma Jesus sono alusuna alus ni suku-suku ni pe omma molo sianau. Ina Jesus masonon. Molo taringot tu hama mate ni sada jolma. Nang 10 pe matana di surgon nong dangarong guarna maripe. Ale dalan nala pajepolhon jamita nabi nahini na dihaheon sahalak sasude ima buat tu sada suku-suku nagabe ripe ni sedo perempuani sok son gobar hom masono na parjolo di gobar honi mana ma huason di bata di bagasan heheon jala patuduhoni di Banua Gijang dang masa menguli manang marhamulia pas haji sume lu jane hama mikir ai di Banua Gijang nongan darong hata manguli manang na marhamulian dungi pat orang masih na padua lion dibuan ibana hatana taringot tu di haheon ni dua Musa tolo ayat 1 sampai 22 di si debata bahwa tu ibana molo debatai do na debata nata soba debata ni si Abraham debata ni si Isa do si Jakob molo mati hibata debata Jesus molo Jesus ido debatai do debatatta hehe meita sude tang pola pikirat ta ise do matata ise do inatata
isa do gelengta na tapi kiri sonari tali opa sejarah non hehe meta sen namate jala panea di hada jaun surga na delian ni debata malison suku-suku no naki moloro sala jol manukun di tada hodo puaso ni debata alanga hehe mana sen namate ipa hehe ma ganup jol mana porsea sen namate jala ngai parade surgo ima huaso base dokko di dia ma dia lusmina hutadda huboto jadi basen na alanga hehewe mana sen namate jala pa heon nama songonawan nongan dinaro Tuhan na padua alio mau lihat Mulai teh gorang tu pendeta ya apa turakon sada persiaran di kita. Baik persiaran di terakhir di hari Kamis ya. Nama judul pati na umangat. Nah, di patorang pendeta Sianipar, atau di patorang, ada suku-sukun di pendeta Sianipar, songonan suku-sukun. Songon dia do hita marsiajar laho menghaholongi di bata jala menghaholongi dongan jolma doshon dirita buasama silangi nagabe pargugu lau mengaroti akka patiki kupasa matu pendeta Sianipar. Mulai tema di amang pardita si manukalit na pasato partikian Tuhan Tuhami sada suku-suku nauli na boy patarangon sian persejarata di hari Kamis dia do pati na mangat. Rodo sada halak si boto surat manukku tu Yesus. Arati kini Yesus marsual jawab wakana torok. Takas do di BG ya tusi alus Yesus toho jala takas jala maripola. Jadi na manukunon si boto surat do. Lapatan na mangatusi jala nama boto na manukunon. Sa sitong na jea do molo nama boto na manukun. Ito kan molo boto na manukun. Sa sitong na nasama boto na manukun. Ay di dok di bagas pasarat tadi son tumagod do niya iba na madaw manang mamerek sabing na masa tihay. Dakpola manukun ni mana alana di boto mana do ahan na sukunna. Ya tusi jadi na mga tusi don. Alay manat do jala nanget do jala denggat do delu Yesus suku-sukunai dokon guru dia do uhum na mangat patit na mangat jala dia lusi Yesus masongonon do labok idokon masongonon jala haholongi hamuma de batam nasasian atiatem nasasian hosam nasasian roham dohot sian nasa gugum. Aholongi madebatam siya saluhut panguluammu. Siya saluhut na masa di panguluammu. Siya pikiranmu ate-atem hosam nasa siyang gugum. Ima patik na parjolo jala patik na paduahon. Haholongi hamuma dongammu tudos so dirim. Ima patik na mangat siya nudang arong bepatik na umangas siya na duay. Takas do tutu dia tuisi na sida. Tulus do orang sepoto surati. Ala ido dia jaron na sida. Jala dia Yesus Kristus do siyan sema ni hala Israel. Manang sang kalimat syahadat na. Maksud syahadat na. Aholongi madebatam. Nasa siyan gugum. Nasa roham atiatem. Nasa rikut. Nasa gugum. Jala haholongi madonga mujorma. Tudos so dirim. Jadi suku-suku na balga tu hita di baga seperti kianon na di pasa ni amang padita si manukalit. Songo dia do hita marsiaja na lah makalongi debata. Jala makaholongi do nga jolma. Di roko di songonon molo bahasa ni asin rokon siya salhut parngoluonmu. Aholongi madebatam. Ahape na masa di ngolum. Aholongi madebatam. Irulah patan na. Bohado hita sabuy makaholongi debata. Nasa siyan ate-atem, nasa hosam, nasa ngulum, nasa siyan saluhut, gugum. Molo do tatad da debata, jala tapakilalahon, asiasina, ala imana do, si leon asiasin na muliutus.
totong terjoma hita di nama kaholongi debata. Sa urokod do tu akana torop una kea hata ho kamu debata na sudenga di holong. Molo holat di boto hamudo na debatai na dengga di holong. Alai hata ho kamu matu sude jolma debatai na sudenga di parholongon. Alai mana do muali ha holongon. Alai tadda hamudo holongna jala di ida jala dai hamu holongna. Jadi molo taboto do debata par holong tadai jala taida holong nai dang tarbahek kita semaka holongi debata sian nasa ate-ate nasa gugu nasa hosa naksalhut na dia ke permulut tadak terbaik kita semaka holongi debata ikut dita maka holongi. Jadi daksai tarojar jol maka holongi debata molo so di hola ditadar debata namar holongi roha alai haholongan nama debata ala ditadar holongi debata di ida jala hidai hinadenggan holongi debata haholongan nama tong debata dang tarabatan mata nari bicar dak tarabata jolma maka holongi debata molo dungdo ditadda debata parong roha jala di ida di dai hinadenggan holongna buah hita akanatoro kola tatat dari debata parong roha manang nagtaida do managtadai do hinadenggan ni holongna moro do nung taida hinadenggan ni holong taida jala tadai hinadenggan ni holongna dang tarbahik kita semaka holongi debata modo kita maka holongi debata dungo hita maka holongi debata mulau-lau kita maka holongi debata mardala kita maka holongi debata jala hudul pehita maka holongi debata bohai ta maka holongi dongai jolma tudos so dirin songonot do lapatanna hiado hita mabiar mamering parmabuk au mabiar mer parmabuk manang namang gunahon narkoba nabira marsilao sa pidal mabiar do ala boha dang di haholongi dirina ya cite do dirina dipusa do dirina jala kana parmabukina musa dirina dui dihaciti dirina jadi molo dihaciti dirina dang muki makaholongi debata ido bay molo marsilao sana manang jupang do ar parmabu mabiar mabiar dipusa jadi ko kaholongat taro dirita unak tahaciti unak tabaen diaka pangalaho nang diaka hisap-hisap nang diaka semalan na marmula masai-sai di kita kakaholongat taro dirita jala ikko jagotor kesehatan dirita kesehatan di pikiran nang di pamatakta ido bahen molo hita makaholongi debata makaholongi donga jolma taholongi madirita mor taholongi dirita tarbahik kita ma jala tarjoma hita makaholongi donga jolma oma padita nabu pasa perjarta sian hari Kamis jalan na mangalis suku-suku muna mardonga mauleate. Oke, mulai te godang tu pendeta Sianipar. Nah, patorakon sada perjalanan di hari Kamis. Rimpunan persejaraan hita di bagasan semingguan. Nah, di patorang di rimputon pendeta M. Tasoi. Pasama tu pendeta M. Tasoi. Rimpunan. Baik, mau lihat ya Mang Pendeta Manukalit. Songon rimpunan ni persejarah di bagasan nasa mingguon manang persejarah na pasiahon ima taringot tu parbolatan na di Jerusalemon na parjolo tabuat ripunan na ima puda siat debata ya pudai nunga di hati dakon naking markite ayak siapilon naung nijahani amang pendeta Purbanakingan na tersurat di Markus 10 sada ayat 25 ujaha jongse alai molo jongjok kamu martangiang sai sesahamuma moladong pakurangi ni rohamu dihalak anggia disesa nang amamuna na di banua gijangi salamuna
Jadi molo jongjo kita martangiang manang tapaudu rohatta, manang taparade rohatta, ro tu bagas joroni debata, ro tu labung ni Yesus, tapaudu rohatta, tapadema rohatta, jala tadok koma ditangiak tai, ati ado ngali Tuhan. Naung salah ya kapak kurangi ni dongan, nang nahubain, nang nabinain ni dongat tu iba, marpamuati mahwalian. Ale Tuhan debata Jehovah. Ipe ikut di sesa debata manang dosata. Jadi perjolo hita manesa akadosani dongata baru pe di sesa debata ma nang akadosata. Ima poda ripunan na perjolo na paduahon marhubas. Ya di persejarahun iko marhubas dohita marhide akan pinatorang ni amang pandita siani parnak kaningan iko nadongaha holong ima patik manang uhum no mangat songod dia hita marhubas tudongan ta na marhubas tu debata do hita di bagasan holong unang adong gijang ni roha unang adong ica-ica ni roha unang adong aha hosom di rohatta. Nah, asa gabi boy hita marhubas di bagasan aha holong ni Tuhan. Jalan na parpudi ima nagabe aha nagabe singot-singot. Singot-singot tu hita songon hau narahar na kaningan hau warai di uhum debata ala sorok perbuena. Kita pe nagabe sisian ni debata ikut tapatudu ma parbuenia holok tai. Perbue na mangihuto Yesus sita naroh hita tu dia tu bagas joroni Tuhan unang dasita lemes-lemes alai rohatta risi-risi itu dah sisirta mantap-mantap ya songono bu narajo saya lurus-lurus tu gijang alai ya alai rohatta penaing malurus tong tu depan ni debata jadi tarida mahita anak ni debata parholong jala songon hau tarida doi sia dia seperbuena molo jabbu do mana jabbu do perbuena ara manang na apokat atta jauh manang na dia pe tarida jadi ima nagabe singot-singot tu hita asa adong pasu-pasu unang gabi pusa-pusa nah bahaya tidak nah, jadi sooni mahamang pendeta nami saya di pasu-pasu tuam meta saluhuk na nang akan au bigi barita na ulion marhite channel na tapuka ima apen batak channel. Jadi sooni ma amang pendeta nami ripunan ni parsajarata na pasiahon. Amin. Taparade marohata tabasada ma martangyang maita. Tuhan Jehovah debata na di surga. Mau lihat do di pasat tami to Tuhan. Nunga diiring-iring ditugu-tugu hami, boy hamile Tuhan, marsiajar siap persejaran nami, di persejar sekolah sahabat na pasiahon, parbolatan di Yerusalem. Atong Tuhan, asa gabi boy hami si parmonang, mangihuton patikmu, jala pergugoy mahami marhitetot di porbadia. Asa mangaradi hamile Tuhan, mangula akasilon nami, marhubas nang diaka ale-ale manang dongan nami. Pos dorohan nami Tuhan, pasu-pasu pendeta Yes Imanukalit, pasu-pasu pendeta El Sianipar, pasu-pasu pendeta E Purba. Doh saluhuk nale Tuhan no bege at pen batak cenelo nale Tuhan. Pos dorohan nami, diaka dosa-dosa nami sesau male Tuhan. Marpamuati maho, usop bahami ma, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. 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 Oke, pola tegurang tu sudah hita narasumber na dohot patorakos ada persejaran di hita di bagasan saminggu persejaran pasiahon. Ya, tuhamu amang dainang na menonton ABC Ministry unang lupa subscribe, dohot like, dohot mak komen. Ya, na arong di YouTube ABC Ministry. Ya.
Molodong neng pangiduan tangyang, adong di baik kami non di YouTube, nomor telepon, Meima nomor telepon 08 23 15 88 siap 0. Kalau kita amang day nang mangido tangyang, manang songon dia, boy non di pasatu nomor telepon na dong tertera di video YouTube ABC Ministry. Kami sian ABC Ministry mandok Horas Horas Madita. Madihita. Horas. Saluta. Horas.